Mo ni si Ivan, ang artista sa Cordova. Nga nagmodelo sa bagong tanawa, style sa iyang buhok. Nga unsay nga anay? Unsay nga ang buhok ka? Ha? Unsay nga nganli kay sunon ni dito sa Australia. Blonde. Highlights. Yung sa man ni siya kanang say nga ani mohawk style. Gwapo kayo tanawa. Josh, gwapo kayong buhok Josh. Tanawa Josh, imo ni sunon Josh. Gwapo kayo buhok si Ivan. Ivan. The Justin Bieber of Cordova. Oh, sige dito, pag-posing mo dito. Kaya kita. Ano ba? Ah, sige. Malayo. Sayaw ko na mo diha be. Sayaw ayan, sayaw ayan. Oh. Kita po ni artista ha, si Ayin. Kanta. Kanta isi. Don't you know that we both belong? I knew from the start we belong. Lami ba? Pinaposing niya. Lakaw-lakaw ba ka? Pari-pari mga kwan ba? Sige, kanta. Sige. Come on. More than hello, it's simple hello. Papa, Inday. Me tomorrow. You make my day complete. Complete. When completely, completely, like words and melody. Don't you know that we both belong, baby? Don't you know that we will last forever? Don't you know that we both belong? I knew from the start we belong together. I just hope that you stay. You and me, we belong. Don't you know that we both belong, baby? Don't you know that we will last forever? Don't you know that we both belong? I knew it from the start. We belong. Ikaw po dancer at background ka mo. Sasayaw ka ano. Siya may singer, ikaw dancer. Sige na. Ah, magkanta ka na sa IC. Kamu may dancer do ha. Kamu may background ni IC ba? Mag-dance mo. Si IC magkanta. Ah, very nice.